Seqsayen-aɣ-d waytmaten-nneɣ f luziɛa. D acu ara ttunit f luziɛa? D acu d lḥukm-ines? Luziɛa ay aytma bac ad nɛelmet. Zi s ttefṣil. Zi s ttefṣil. Deg laṣel-ines lǧawaz. Walakin zi s baɛḍ ttefṣil. Imxalaf deg taddart ar taddart. Imxalaf deg nniya ar nniya. والنبي عليه الصلاة والسلام yenna-d: إنما الأعمال بالنيات. Tura ma yella luziɛa-yi, tekkrem ad tɛeddim luziɛa, cinwi, s taddart, tennejmaɛem, i wakken ad nejmeɛ, ad nferreq, ad nezlu ayendus, sin, tlata. D acu i d nniya-nwen? Nniya-nneɣ bac ad nɛawen iẓawaliyen, ad nejmeɛ taddart, ad nemxawat gar-aneɣ, ad nessekcem lferḥ i iẓawaliyen, ad neḥmed Ṛebbi lɛalamin, ad t-neckeṛ. Ma yella wayi, أجر يثاب عليه. Ma yella akka-yi, ad kum-d-iniɣ, ad kum-ibarek Ṛebbi. Wayi d lxir. D lxir d ameqqran. Nekk, nekkni s taddart, ad nejmeɛ, ad nferreq, ad nkuntizi, ad nezlu ayendus, ad nferreq aksum kada wa kada. من بين النيات, ad nessekcem lferḥ i iẓawaliyen, ad nemxawat gar-aneɣ, acḥal aya nekkni s taddart ur nejmaɛ ara, ad nejmeɛ nekkni d aytmaten-nneɣ, ad nemxawat gar-aneɣ, ad nessekcem lferḥ, akken i s-qqaren, i iẓawaliyen. Wayi d lxir. Wayi d lxir d ameqqran. Lḥemdulillah. Nxeddem lewziɛa, ad nessefreḥ iẓawaliyen, ad nemxawat gar-aneɣ, ad nessekcem lferḥ. Akken annect-agi i iweṣṣa zi s ddin. D ayen i iweṣṣa zi s ddin. Ɣas ukan ad tili d munasaba. Ɣas ukan ad tili d munasaba من المناسبات. Bɣiɣ ad ḥemdeɣ Ṛebbi, ad cekkreɣ, ad ḥemdeɣ Ṛebbi. Qal faraḍan deg taddart-nneɣ, ifka-yaɣ-d Ṛebbi lɛalamin lɣella, ifka-yaɣ-d azemmur, teɣli-d lehwa. Ad neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ s taddart-nneɣ, ad nṛuḥ ad nezlu i Ṛebbi. Mačči i leflani, mačči kan, ad nṛuḥ ad nezlu i Ṛebbi, ad t-neḥmed, وكان شيء مفروغ. Ṛebbi yenna-k ma tcekkṛem-iyi, ad kum-d-rnuɣ. ومن بين أسباب دوام النعم شكر الله عز وجل. Walakin ma yella ad d-ikker yiwen nekkini ad nezlu, i wacu? Ɛla ḥsab lemqam lfulani, yella ḍḍariḥ-nni yellan nesɛa deg taddart-ayi, nesɛa yiwen ḍḍariḥ mubarak. S lbaraka-ines i yellan ittelḥaq-aɣ-d lxir, tekkat-d lehwa, teɣli-d nneɛma, yefka-yaɣ-d Ṛebbi lxir-ayi. S lbaraka-nni n sidi lfulani, ad nas ad nemxawa, ad nejmeɛ, ad nezlu, wanda ara t-nezlu? Wa t-nezlu zdat n lemqam-nni, wayi d ccirk. Wayi ur iǧuz ara. Walakin tella yiwet n luziɛa kan, iseqsi-yi-d fell-as yiwen yemma-tneɣ, yeɛni tayi ur d-iwwi ara. D acu-tt? Nni dayma ad k-seqsiɣ a ccix, ad k-seqsiɣ ɣef yiwet n luziɛa, amek i tt-xeddment? Lḥaǧa tamezwarut, amek i tt-xeddment? I wacu i tt-xeddment? Bon, lḥaǧa tamezwarut, nniya-nsen teṣleḥ. Lḥemdulillah. D acu kan, xedmen yiwen n leɣlaṭ. D acu d leɣlaṭ-ayi? Yenna-yak amek i nxeddem? Yenna-yak ad nejmeɛ, ad nkuntizi. Akka, ad nferreq. Winna i d-ifkan, tura atan ayetma ad ken-id-seqsiɣ kan akka, ǧawbem-iyi-d ma yella akka annect-a iwwi-d neɣ xaṭi. Yiwet n taddart akka, ur bɣiɣ ara ad tt-semmiɣ, ma yella illa yiwen zi yiwen akka, issen taddart-ayi tettemɛamal akka-yi, ad iweṣṣi, ad iḥedder. Yenna-yak ad nejmeɛ, ad nferreq. Bac ad naɣ ayenduz, ad t-nezlu, إلى آخره. Yenna-yak winna i d-ifkan ad yawi, winna ur d-ifkan ara ur ittawi ara. D acu ara tinim ay aytma, lɛamal-ayi? D-iwwi ara neɣ xaṭi? Aql-ik teskecmeḍ leḥzen i waytma-k iẓawaliyen. Ṛebbi d-inna ara akka. Ma fkiɣ-d, ad ruḥeɣ ɣer taddart. Wa yedlaɛin, ilaq ad tas ar taddart, ilaq ad tkuntizi, tmutusiḍ ara, cima cimi-s n taddart, ini-ak obligé ad d-ɛelleɣ udem, ad ruḥeɣ ad kuntiziɣ, i wacu? Bac ad awiɣ amur-iw. Ur d-ttaseɣ ara, ad ruḥeɣ direct ɣer Bucri, ad ddaɣ منا وإلينا, ad ddaɣ ɣer direct waxxam. Madam ad kuntiziɣ ad awiɣ, ur d-kuntiziɣ ara, ur d-ttawiɣ ara, i wacu? Zid bezzyada, rak ad tferqeḍ taddart. Tferqeḍ taddart. Wa teskecmeḍ leḥzen imeɣban. Msakin, wa akken ur iwiṭen ara, ur d-fkan ara, ur ttawin ara. Uma imerkantiyen ad ferḥen, iẓawaliyen qqimen deg uxxam. Wayi ayetma ur d-iwwi ara. Luziɛa, win i yesɛan ad yawi, win i yesɛan ara ad yawi. Win i d-ifkan ad yawi, win i d-ifkan ara ad yawi. Bal asmi ara d-nejmaɛen merra ṣḥabi n taddart, ur tɛelmeḍ win i d-ifkan, win i d-ifkan ara. Merra nsen ad awin, merra nsen ad ferḥen, merra nsen ad mxawan, wa ad faken, wa ad ruḥen ad ẓren lǧamaɛa, wi d lxir, lḥemdulillah.